nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe, ngwipyaw kabu gara ai nhtoi shani lai u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni April shata 6 ya, laban shani re, Jinghpaw shata, Rata, 9 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkap madat la lu nna, Wenyi n-gun mungga kadun ngu ai online tara mungga lamang hte buga ndau lamang ni hpe hkap madat la lu nna, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Sara John Nhkrai Mung Hkrang shana ya na, ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai shingkam dat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, simsa ngwipyaw ai mungkan byin hkra gaw gap ga ngu ai lam hte seng nna, bai kam karen ya na nngai. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, India mungdan, Calcutta muklung hta na, sasana magam gun lai wa sai, san pra ai mama kaba, Mother Teresa, Nobel kumhpa lu ai aten, numhtet ga hkum langai tsun ga ai gaw, mungkan simsa wa lu na matu gaw, na nta de wa nna, dum nta masha ni hpe jet ai tsawra shawang myit hte tsawra u nga tsun lai wa sai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte shinggyim masha shagu gaw myit simsa lam, simsa ngwipyaw, shimlum lam hpe lu na matu, kun dinghku dum nta masha shada da, hkungga tsawra manu shadan hkat ai kaw na, hpang let makau grup yin htingbu htingpyen, jinghku jinghyu ni kaw nna, shinggyim masha yawng hpe tsawra shawang myit hpe garan kachyan jaw ya ai lam rai nga ai. Anhte nkau kun dinghku dum nta ni hta, kanu yan kawa, npri nem hkat kashu kasha ni mung, shada da n hkrum n ra nga hkat ai kun dinghku ni mung law law nga nga ga ai. Lu su ai kun dinghku langai hta, kawa kaw na kanu hpe kaji ai ten kaw nna roi dang hkungran la ai majaw, kanu hku nna mung kun dinghku a ntsa tsawra shawang myit n lu tawn da ai hte, kashu kasha ni shangai shaprat da ai rai timung, kashu kasha ni mung shada da tsawra shawang myit n nga hkat ma ai. Dai kun dinghku hta pawt singdawng n ju n dawng hkat ai mangut tawn da rai let, gumhpraw ntsa dung let kangai kahprai ai myit masin hte myit pyaw lam n nga ai sha nga taw nga ai hpe mu lu mu yu ga ai. Kun dinghku dum nta hta tsawra shawang myit n nga ai majaw, makau grup yin a ntsa hta mung tsawra shawang myit n nga ma ai. Dai makau grup yin kaw nga ai ni mung, shanhte mu taw nga, na taw nga ai majaw, myit simsa lam yawm taw nga ra ai. Bai htinggaw langai hta gaw, madu jan madu wa a prat hta sut masa lam pri nem ai rai tim, ningrum ningtau wa kaw na shi a shangun ma hpe yu makawp maga da ai shi ning jan mat sai. Dai majaw shanhte hta asak ram sai kashu kasha mung nga ai majaw, hka bra na mung n mai byin ai majaw, dai hku sha jawm pawng nga ai majaw, dai amyu shayi hta myit htum myit daw ai ana lu mat ai. Kashu kasha lahkawng mung prat hta hpring zup ai rai timung, myit simsa shimlum lam n nga ai majaw, kasha langai gaw, namhpam malu masha hte mungkan pyaw hpa lam hta baw bang mat ai prat de du mat wa nga ai. Dai re ai majaw, tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, anhte kun dinghku shagu, simsa ngwipyaw shimlum lam lu la na matu gaw, anhte kanu kawa tai lam woi nga ai ni grai nan ahkyak htum rai nga ai hpe anhte dum chye ra nga ga ai. Bai anhte kun dinghku nkau hta, kashu kasha ma ni hpe langai hte langai garan ginhka kanawn mazum ai lam hte shagrit shanem tsun shaga kanawn mazum hkrum ai ma gaw, myit htum myit daw ai ana lu nna, kanu kawa ni hpe ninghkap ningrang galaw nna, kanu kawa kayat sharin ai hpe n kamhkam lu nna, dum nta kaw nna hprawng pru mat ai lam, kajawng kaja asak si hkrum ai lam ni byin chye nga ai. Anhte nkau kun dinghku gaw, sut su ai lam n nga timung, makam masham rau jawm shakut ai nawku jawng rau sa ai, kahkyin gumdin tsawra let jawm hpawng nga ma ai. Rai timung, kun dinghku ni hta yu maram yu yang, htinggaw shi hta htinggaw mi daram sha, lu ai daram hte sha, pyaw pyaw rai, myit hkrum myit ra rai nna, nga let pri nem wa hkra shakut nga ai ni hpe mu lu nga ga ai. Kun dinghku de ai prat, 30, 40, 50 ning she du timung, pyaw ai rai rai tim, n pyaw ai rai tim, rau sha lai di hkawm nga ma ai. Anhte kun hku langai hte makam masham shakut nna, hpung bung ai lahkawng rau mayaw htinggaw di ai rai yang, tsa lam shadang 50 daram gaw shada bungban jahkrup la lu nga ma ai. Dai hta grau yang grau na re. Anhte kanu yan kawa makam n bung jang gaw, kashu kasha ni hta mayak mahkak hkrum wa ai lam law law mu ga, anhte law malawng gaw, kun hku langai hta, kun hku hpe woi awn ai wa, tsa chyaru namhpam malu masha hte shinggan pyaw hpa lam ni hta baw bang let lyen chye ai majaw, kun hku dum nta hta jam jau ai ni law law nga chye ga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, lu su ai mi rai rai, matsan ai mi rai rai, tsa chyaru namhpam lusha da jang gaw, ga law saw chye ai gaw, htung lai langai rai nga ai. Anhte ya na prat hta, tsa chyaru hta ya tai baw bang nga ai ni hta, lasha ni sha n rai, myu shayi num ni mung grai law wa sai hpe mu lu nga ai. Ya na zawn rai, kun hku dum nta langai hta, kun hku hpe woi awn ai wa shing n rai, nta madu jan, langai ngai tsa chyaru namhpam hta ya tai lusha nga ai rai jang gaw, dai kun hku hta gaw ngwipyaw lam mat chye nga ai re. Ya dai ni na prat hta myu mare kaba ni hta nga ai ramma ni gaw, prat hpaji madang hpe grau nna, hkan shachyut hpaji sharin hkaja wa ai hpe mu lu nna, kanu kawa ni kaw na mung lam madun madi shadaw karum ya ai majaw, grau nna kaja ai lam de hkawm sa wa ai hpe mu lu nga ga ai. Rai timung, anhte mare kahtawng buga hkan na ramma ni gaw, tsa chyaru hte kaga namhpam malu masha ni hta baw bang let hpaji machye machyang lam hta hkan shachyut ai lam hpe nau n mu lu ga ai. Dai hta anhte kanu kawa ni mung lam matsun madun ning ra ai hte, kanu kawa ni hkum nan mung, kashu kasha ma ni a shawng hta tsa chyaru lusha let, tsa nang marawn let dinghku kata hta n hkrum n ra, jahkring hkring byin chye ai hpe mu lu nga ga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte hta tsawra shawng myit tawn da nga ai wa gaw, shinggyim masha prat hta manu dan ai magam bungli hpe galaw ai lam mung rai nga ai. Dai re majaw, anhte kun hku dum nta hpe woi awn nga ai anhte kanu kawa ni mung, anhte kun hku dum nta simsa ngwipyaw na matu mung, anhte a prat ban nnan ni rai nga ai kashu kasha ni a prat si mani myit su zet let kung kyang ai ni byin wa lu na matu gaw, tsawra shawang myit kaba hte kasi kaja madun let lam madun madi shadaw ya na mung, grai nan ahkyak nga ga re ngu gam garan dat ya lu nngai. Ya matun na, Wenyi N-gun mungga kadun, online tara mungga lamang hpe hkam madat la nga ga law. RVA Jinghpaw lamang hpe hkam madat la nga ai Hkristu hta tsawra ai hpunau ni e, ngwipyaw simsa nga mi ga. Dai ni na matu anhte jawm sumru yu na ga baw gaw, God longs for us to know his voice. Karai Kasang gaw anhte shi a nsen hpe chye madat na ra sharawng nga ai, ngu ai re. Karai Kasang a nsen hpe madat ai gaw yak hkak ai lam rai chye nga ai. Masha law law a matu gaw Karai Kasang a nsen hpe madat ai, na lu ai, ngu yang, n ging dang dum ai. Dai ni anhte tinang a kanu kawa ni, tinang a ningrum ningdau shing n rai, manam ni a nsen hpe na lu ai zawn, Karai Kasang shi a nsen hpe anhte na chye na matu sharawng ai lam hpe sharin la lu na ga ai. Karai Kasang a nsen hpe chye madat ai gaw, shi hte hkrum katut lu na matu ahkyak nga ai. Ndai mungga hpe sharin la ai hpang, anhte tinang hkum hpe grau kam wa nna, Yesu hte grau htep lahti kanawn mazum chye hkra, hkyen da lu na ra ai. Yeremia laika daw kaba 33, 3 hta, ngai hpe shaga e, ngai nang hpe htan na de ai, nang n chye na ai, galu kaba ai hte yak la ai amu, ngai nang hpe madun na de ai, nga nna Karai Kasang tsun nga ai. Rai tim, anhte a asak hkrung teng malawn hta Karai Kasang gaw asim sha nga ai, shing n rai, Chyum laika hku, kaga masha ni hku, mabyin masa ni hku sha, anhte hpe matut mahkai shaga ai, ngu nna kam chye ga ai. Karai Kasang gaw dai lam ni hku nna shaga ai zawn, shi a kasa ni hpe dang tawk mung shaga mayu nga ai. Chyum mungga ni hta Karai a amyu sha ni gaw Karai Kasang shaga ai nsen hpe na la nna, madat mara hkan sa ma ai hpe law law mu lu ga ai. Ga shaka dingsa kaw nna ga shaka ningnan du hkra, Karai Kasang gaw shi a amyu sha ni, kashu kasha ni hpe asan sha shaga nga ai. Anhte majan shi kawa a nsen hpe madat na la na matu, aten ahkyen shara jaw lu na kun? San Yawhan a laika daw kaba 8 daw kaji 47 hta Madu Yesu tsun ai, Karai Kasang hte sen ai wa gaw Karai Kasang a ga madat nga ai. Nanhte gaw Karai Kasang hte n sen ai majaw, n madat myit dai. Daw kaba 10 daw kaji 27 hta mung, nye a sagu ni gaw nye a nsen madat ma ai rai nna, ngai shanhte hpe chye nngai, shanhte mung nye a hpang hkan nang ma ai, ngu nna tsun da nga ai. Anhte gaw shi a nsen hpe na shangun mayu ai Karai Kasang lu ga ai. Shi gaw asin sha nga nga ai n rai, azim sha n nga ai. Shi anhte hpe lam madung ya mayu ai, shi a karaw hta rawng ai lam ni hpe tsun dan mayu ai, anhte hte rau sak hkrung hkawm sa mayu nga ai, anhte hte matut manoi, matut mahkai jahta shaga mayu nga ai. Karai Kasang a nsen hpe na lu ai ngu ai gaw, lata san da hkrum ai masha loi mi a matu sha n rai nga ai. Laksan Hkristian ni shingrai shani shagu akyu hpyi myit sumru taw ai ni a matu sha mung n rai nga ai. Anhte kamsham ai hpung masha ni Karai a nsen hpe na lu ai ngu ai gaw, shawng nnan shi kawa anhte hpe shaga mayu ai majaw rai nga ai. Rai tim, shi a nsen hpe chye madat na matu, shi a chyeju hte sha mai nga ai. Dai rai yang, Karai Kasang a nsen hpe madat ai ngu ai gaw, kaning re ai hpe ngu ai kun? Kaning san ai kun? Karai Kasang gaw Chyoi pra ai Wenyi hku nna, nang hte ngai shaga chya ai hta grau san ai hku, grau lachyum tsun ai hku, chye madat na la lu ga ai. 1 Korinhtu daw kaba 6 daw kaji 16 hta kasa Pawlu tsun ai, nanhte gaw Karai Kasang a nawku htingnu rai nga nna, Karai Kasang a Wenyi gaw nanhte hta rawng nga malit dai hpe, nanhte n chye nga myit ni? Chyoi pra ai Wenyi gaw nang hte rau shanu nga ai. Dai majaw, shi anhte a myit masin salum hta shaga lu ai lam lama ma hte seng ai lam hpe ga si hte shing n rai, machye machyang shing n rai, karaw dung sindai kaw nna, shi hkrai shi chye madat ai lam ni hku nna shaga nga ai. Anhte lama ma hpe dawdan nna, galaw sa wa ai shaloi, myit ngwi simsa ai hpe jaw ya ai zawn, shi madu myit ra ai hte nhtan shai ai hku galaw hkrup jang, anhte a myit hta nzim kadau kadap nga shangun ai. Karai Kasang anhte hte ga shaga ai shaloi, kaga masha ni hte jahta shaga chya ai hta grau hkuhkau ni htep nna, asan sha shaga ai. Hpa majaw nga yang, shi hte anhte a lapran hta dut dang ai lam hpa n nga lu ai. Rai tim, Karai Kasang gaw shi a nsen hpe adip arip rai nna gaw n shaga ai. Shi gaw kaming kamawng na rai nga ai lapran de jahtau marawn ai n rai, kaga nsen ni hpe dip shingdang kau mayu ai Karai Kasang n rai nga ai. Shi gaw simsa ai hte myit galu kaba hkam sharang ai lam a Karai Kasang rai nga ai. Anhte tinang a myit masin salum ni hpe hpaw nna, madat ya ai aten du hkra ala nga ai. Dai majaw, aten ahkying la nna, anhte a kawa shaga ai nsen hpe hkap la madat ya na matu hkyen u. Bungli ni grai ging nga ai lapran hta shi tsun mayu ai lam ni hpe madat ya na matu shara aten jaw u. Nang shi hpe tsang mayu ai lam ni nga yang mung tsang u. Hpa mi rai tim, hkum tsup htap htup dik ai hku shi nang hpe htai ya na rai nga ai hpe mung kam u. Akyu hpyi tsun mayu ga. Langai, Karai Kasang shaga ai nsen hpe madat la na matu aten hpe myit tsun mayu ga. Karai Kasang nang hpe shaga ai mahkrum lam amyu myu hpe tsun mayu yu u. Bai, na Kawa Karai Kasang hte ga shaga lu na matu, chyum mungga hti nna, na a makam masham hpe shangang shakang u. Yawhan laika daw kaba 16 daw kaji 13 hta Madu Yesu tsun ai, Dai tengman ai Wenyi du sa jang, shi gaw tengman ai lam yawng mayawng nanhte hpe madun na ra ai. Dai wa gaw shi a myit hte tsun na ra ai n rai, na la lu ai hte made tsun dan na ra ai. Htawm hpang de byin na ra ai lam mung shi nanhte hpe tsun dan na ra ai. Lahkawng, na myit masin wenyi hpe asim sha da nna, Karai Kasang shanu nga ai hpe hkam la u. Shi nan hte ni htep shanu nga ai hpe madun dan ngu nna hpyi u. Chyoi pra ai Wenyi gaw ya ya na nan hte rau rai nga ai hpe kam u. 1 Korinhtu daw kaba 3 daw kaji 16 hta kasa Pawlu shadum ya ai, nanhte gaw Karai Kasang a nawku Htingnu rai nga nna, Karai Kasang a Wenyi gaw nanhte hta rawt nga malit dai hpe nanhte n chye nga myit ni? Masum, Karai Kasang hpe shi nan hte seng nna, gara hku hkam sha ai ngu ai hpe tsang yu u. Shi nan hpe chye shangun mayu ai lam ni hpe tsun rit ngu nna hpyi u. Na garaw myi hta hkam sha ai lam lai shai wa ai hpe dinglik yu u. Na a wenyi myit masin karaw lawan hta na ai lam ni hpe masin u. Myit galu ai hte sadip maja mada u. Yeremia laika daw kaba 33, kaji 3 hta Karai Kasang tsun ai, ngai hpe shaga e, ngai nang hpe dan na de ai, nang n chye na ai galu kaba ai hte ya galai ai amu, ngai nang hpe madun na de ai. Karai Kasang a nsen hpe na lu ai ngu ai gaw, anhte hte san gan ai ngu nna hkam la chye nga ai. Rai tim, anhte a Karai Kasang gaw ahkrung nga nna, galoi mung shamu shamawt nga ai. Shi gaw san ai shara hta nga ai n rai. Anhte shi hpe kaja wa chye chyap mat na hpe shi ra sharawng nga ai. Na a lai mat sai aten na mahkrum madup ni, mungkan e na ntsa mu mada ai ningmu ni n re ai sha, Karai a chyum mungga mahtang nang kadai rai nga ai hpe masat ya ai. Wenyi lam gaw teng nga ai, Karai Kasang nga ai mung teng nga ai. Shi anhte hta e shamu nga nna, anhte hte ga shaga ai, lam madung ya ai, mauhpa lam ni hpe hpaw shadan dang ai, anhte hpe shamai shatsai ya ai, hkye moi la ai lam ni gaw, anhte masat matsa galaw tim, n galaw tim, teng sha byin nga ai. Dai ni na myit masin salum chyinghka hpe hpaw let, Karai Kasang hte hkuhkau ga shaga kanawn mazum ai lam hpe grau tsaw ai hku galaw lu na matu karum hpyi u. Chyoi pra ai Wenyi hta kanawn mazum hkawm sa ai hkunlam hpe hkan u. Shi a tsawra ai ni htep hkau chyap ai nsen hpe na a prat hta dingyang na lu nga na ra ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Malang Htu Raw mahkawn da ai, Hkawn Tung Salum ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Muse jau aseng deng 105 kaw shanu nga nna, ya Miwa mung kaw du nga ai Maria Yin Myaw kaw nna, lai wa sai ten Winseng jawng kaw rau sha jawng lung wa sai, mangkang na, ya Miwa mung Lungling kaw du nga ai, aning Bawk San hpe grai marit myit dum ai hte, aning galoi mung ngwipyaw hkam kaja let, galaw sai magam bungli lam shagu hta, Karai Kasang lawm ya nna, awng dang lu ga, ngai du nga ai shara kaw na marit myit dum kyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Miwa mung Shuli Ginwang, Mungli Ninghtawng Hku-ung mare kaw shanu nga ai, Bulu Hkawn Nu kaw nna, 2018 ning kaw nna, RVA kaw na mungga ni hte mahkawn kumhpa ni hpe aten n hprai ai sha madat hkam la lu ai majaw, chyeju dum ai hte madat hkam la lu na matu karum ya sai, Sarama Hkawn Nan, Rau mare na Ningbawk hte Abawk Lu, RVA magam gun nga ai wa jau hte mama ni, sasarama ni yawng hpe, grai chyeju dum dat ai. Grau nna mung, Karai Kasang bau sin ya ai chyeju shingyip kata hta, ngwipyaw hkam kaja, simsa ai chyeju lu la mu ga ngu, ngai du nga ai shara kaw na, kyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shadaw mare kaw shanu nga ai Lucia Lamau Hkawn Lum kaw nna, hkam la lu sai chyeju ni yawng a matu Karai Kasang hpe chyeju dum ai hte, matut nna mung Karai Kasang bau sin makawp maga, lam woi madun ya ai chyeju kawp kata sak hkrung hkawm sa lu na matu hte, RVA shiga jawm madat nga ai nu wa hpunau ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja, kabu gara let madat hkam la lu mu ga matu, nga nna, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Namling pa jau aseng Hpaga Rai mare kaw shanu nga nna, ya magam bungli a majaw sumtsan de du nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra kaw nna, RVA magam hta shakut ap nawng nga ai Sara num Julia Ndawng Ja Ing, hkum nan madat hkam la lu na matu hte, Sara num Galoi mung myit n daw n hten ai sha, ngwipyaw hkam kaja ai hte shakut ap nawng sa wa lu ga matu, n-gun jaw dat ai mahkawn kumhpa gaw, Madalena Lasang Hkawn Ra, hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Hkawn Tung Salum ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu ai hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.